madubela bamthabuliwe. Yabo lezi ngubo ezasala lapha esiphambanweni zayingaqualify lezi ngubo ukuthi zihambe zethuneni, zayingaqualify lezi ngubo ukuthi zenkulunkulu, kodwa lezi ngubo zaziyisambulo sokuthi okomhlaba kuyaphela lemhlabeni. Noma ungagijima nento zomhlaba, kodwa okomhlaba kuyaphela. Atobhalayo kuyakusiza ngani ukuzuza izwe lonke kodwa ulahlekelwe ukuphila okuphakade. This life after this life asiphili nje kulokhu kuphela, kodwa khona la esiyakhona. Ingakho athi umpostoli Pawule, ngiyakhohlwa okungasemuva kodwa ngiyilulela okungaphambili, ngoba uyabona ukuthi khona la engiyakhona. Mangase ngibuyele emuva, mangase nginake izolo lami kuyokuphazamisa, kodwa ngiyilulela okungaphambili. Cela uzosikhonza ngezwe. Aye, imfana eyo, ayo ya. Yahlatshelwa thina ayu beri wabonayo wasifela thina ayimfana Baba, egameni lika Yesu Kristu waseNazaretha, size kuwe Nkosi emuhle Jehova, sizozula isidala lakho Thixo wethu namandla. Silapha Nkosi sithe kwadalala Jehova ukuzova ilizwi lakho. Thetha nathi Nkosi ngegama likaKristu Yesu, sebenza Nkosi kubantu babenawo ngezwi lakho. Uhlangula Nkosi ubakhulume kwizinto zonke egameni lika Yesu Kristu waseNazaretha. Baba, siyabulela ngothando lwakho Thixo wethu namandla. Lukela nkaba Nkosi ilizwi lakho alahlukaneka Thixo wethu namandla ngexesha likaSawule. Nkulunkulu wethu namandla ngenxa yesixeko sabantu bakho, ngenxa yezono Nkulunkulu wethu namandla wathula Yehova. Thixo wethu namandla awathetha kufanelekile ukubuthetha abantu bakho belidinga ilizwi lakho. Thixo wethu ngcwele bangaba Nkosi babalekela Nkosi yazi. Thixo wethu ngcwele babalekela kubaprofethi. Nkulunkulu wethu namandla babalekela Nkosi. Nkulunkulu wethu namandla kubantu ukuze babahlale ngenqoba ilizwi lakho lithule lingekho. Kodwa siyabulela ngexesha lethu ngoba usathetha nathi. Thixo wethu ngcwele siyabulela kwesizukulwane Jehova, ngoba Nkosi usathetha nempilo yethu yabonakalisa lonke. Thixo wethu namandla ukuthi Nkosi usayithanda impilo yethu. Enkosi Jehova ngothando lungaka, enkosi ngengcwele ngokusithanda kangaka, egameni likaKristu Yesu waseNazaretha, we thank you Jesus. Thank you Lord. Mathathe lithuba ndibulise egameni lika Yesu, egameni lika Yesu. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Phezulu Yesu, phezulu Yesu, phezulu phansi ngesathane phansi. Hallelujah. Siyabulisa bathandekayo egameni lika Yesu. Indawo zonke enikuzo siyanibulisa ngegama likaKristu Yesu waseNazaretha. Yazalwa kaDaniso kubalulekile lisilisiwe.
ngumntwana kaThixo izono zami zaxolelwa egameni likaYesu. Ngizocela ke kafushane siyezwini lenkosi sothina kwincwadi ye-Exodus. Ncwadi Exodus chapter number 3 sofunda nje ivesi zibe mbalwa sibe sesiyathandaza umpuma nifundele egameni likaYesu. Ncwadi yemfuduko chapter number 3 verse 7 no verse number 8 sibe sesiyathandaza egameni likaKristu Yesu waseNazaretha. Alikho igama emagameni eledlula eligameni lithi Jesu Kristu. Alikho igama emagameni eledlula eligameni lithi Jesu Kristu. Alikho emagameni eledlula eligameni lithi Jesu Kristu. Sasitaka no eligama lasethuthwala sindayo lasikhulule zone lalikho emagameni eledlula elithi Jesu Kristu. Mzalwane wethu alikho igama emagameni eledlula eligameni lithi Jesu Kristu. Alikho igama eledlula eligameni lithi Jesu Kristu. Cela usifumele sibe sesiyathandaza. Chapter number 2 verse number 7 no verse number 8. Siyafunda Exodus chapter number 3. Isihloko sithi uNkulunkulu uzibonakalisa esihlahleni esivuthayo. uThixo uzibonakalisa esihlahleni esivuthayo. Verse 7. Verse number 7. Wayesethu Jehova, ngibonile nokubona ukuhlupheka kwabantu bami abaseGibhithe. Wabesethi uJehova, ndibonile nokubona ukuhlupheka kwabantu bami abaseGibhithe. Ngizwile ukukhala kwabo ngenxa yabacindezeli babo. Ngabe sengikuzwa ukukhala kwabo ngenxa yabacindezeli babo. Ngokuba ngiyazazi izinsizi zabo. Ngoba ndiyazazi ke insizi zabo. Ngehle ukuba ngibophule esandleni sabaseGibhithe. Ngehlile ukuze ndibahlangule kwisandla sabaseYiphutha. Ngibakhuphule kulelozwe. Ndibakhuphe kwelo lizwe. Ngibayise ezweni elihle elibanzi. Ndibase ezweni elihle elibanzi. Izwe elichichima ubisi nezinyosi. Elilizwe ndiyobasa kulo lilizwe elichichima ubusi namasi. Indawo yamaKhanani. Yindawo yamaKanana. NeyamaHethi. NeyamaHethi. Neyama-Amori. Neyama-Amori. NeyamaPherizi. NeyamaPherizi. NeyamaHivi. NeyamaHivi. NeyamaJebusi. NeyamaYebusi. Ubese uyathandaza. Baba wethu namandla. Thank you, Jesus. Lokuyise inkosi ethu uJesu. Thank you, Jesus. Baba izwi lakho ephefumulelwe nguwe. Oh, thank you, Lord. uNkulunkulu wethu ongcwele linguqobo. uNkulunkulu wethu namandla, izwi lakho uNkulunkulu lidabula amalangabo omlilo. uNkulunkulu wethu namandla onke liyahlaba mase liyahlula. uNkulunkulu wethu ongcwele, nangumntwana wakho uNkulunkulu sazokhuluma ngaye. uNkulunkulu wethu namandla, mgcobo umbiyele egameni likaJesu. Sivule Nkosi indlebe zakamoya ukuthi Nkosi maliwe izwi lakho lithola indawo yokuhlala. Baba siyathandaza in Jesus name. Siyabulela ke mzalwane wethu egameni likaYesu. Apha esifunda khona ile ncwadi yemfuduko, incwadi ye-Exodus. Incwadi ye-Exodus iveza kakhulu imbali yabantwana bakaThixo abaseYiphutha noba eGibhithe. Now ithi iBhayibhile apha sifunda khona kulixesha apho uYehova akhumbula abantu bakhe
emveni kweminyaka eyi-400 ethi iBhayibhile ngelo xesha babethi nje kwisandla sikaFaro, babethi nje yinkosi noba yikumkani uFaro, abantu bakwaSirayeli bephethe gadalala noba bephethe kabuhlungu iminyaka bengafumani ukuthula, bengalifumani uxolo ezimpilweni zabo. Na uYehova uzovisa indoda egama linguMoses, umvisa ngexesha elinzima. Sengathi lixesha esiphila kuyo, siphila kwixesha apha abantu bakaThixo abathinje khona, apha abantu bakaThixo baphila phantsi kwecinezelo noba phantsi kwecinzelelo, kwisandla sokumka noba kwisandla songendawo. Siphila kwixesha elibuhlungu elinjalo, kodwa namhlanje nokuba kunjalo uYehova uyabakhumbula abantu, nokuba sebethinje kangakanani, nokuba sebecinezele kangakanani, uThixo uyabakhumbula abantu bakhe. Hallelujah. Sicela sishumayele sonke mntakamtima sibe sesiyathandaza. Nalithi iBhayibhile uma ngaba uYehova ethetha uthi ndikubonile ukukhala kwenu, ndisivile iintsisi zenu, abesethi ndehlile ukuze nilihlabile. Ndizomemezela namhlanje kudala uthembekile, kudala ikhala ineminyaka yebithembekile, uyaziwa nasekuhlaleni ngemeko yakho, kodwa namhlanje sizomemezela ukuthi Jehova uzivile iintsisi zakho, ukubonile ukuhlupheka kwakho, yehlile uzohlambula wena, uzokuhlambula kule nto ujongene nayo, kulelo kudala ukukhalisa. uYehova yehlile atohlabelelayo ezinsizini zethu, ilise lakhe liyabona, atohlabelelayo yizo Baba imithandazo yethu. Sizomemezela ukuthi lokho umthandazo ufikile kuYehova. Lesakho isikhalo sifikile emazulwini, neyakho ukucinezeleka ifikile emazulwini, neyakho ukuhlupheka ifikile emazulwini, nezakho inyembezi zifikile emazulwini. uYehova uthi ngehlile ilizwe lilihlambile, ngehlile ilizwe liliphilile. Sizothandaza ngehlile ukuze lilihlambile. Aba bantu, kukhona abantu abazalelwe yiphutha, abanye bathi sizalelwe kule meko, ootatomkhulu bethu babephila kanje, nabafowethu baphila kanje, nathi sizibona sizophelela apha. Ndizomemezela awunophelela kule meko okuyo, ngoba le meko ikuyo itemporary. Uthi Jehova xa ngabe ethetha athi ndiyazazi induka endinazo ngawe, abizize zobubi, abizeke ndimtshabalalise, kwaye singalikunikezwa ikamva lethemba. Sizisebethemba namhlanje, sizisebethemba namhlanje. Abanye sebecinga nokuzibulala, abanye sebecinga nokuzidlisa ipoyizini. Isethe namhlanje uJehova uyazibona iintsisi zakho, uJehova bakuhluphekile uyakubona. Mhlawumbi uyakhala uthi kudala lifake isivi, akukhona elindayo. uYehova uyaziva iintsisi zakho. Sizothandaza. Thank you, Jesus. Wehlile ukuze nilihlambule. Sengathi ndiyabona abantu balapha eShaka'SHEAD kudala becinezeleka, kudala bephila kabuhlungu. Omnye uthi kudala lizama liye kubaprofethi, alangetha
Baba wethu namandla ulungile ke Thixo wethu, izwi lakho linamandla Thixo wethu, linamandla izwi lakho liyadala Thixo wethu namandla. Xa ulanda Thixo wethu i-background yethu apho sisuka khona Thixo wethu namandla, siyabulela dwala ngokusikhumbuza kwentsizi Thixo esikuzo, dwala laphakade egameni likaYesu waseNazaretha. Thixo wethu namandla, umlilo wakho mawunyalase Thixo, isandla sakho masibe phezu kwabantwana bakho Thixo wethu namandla, egameni likaYesu waseNazaretha. Thixo wethu namandla, ulungile dwala kweza zindlu bahleli kuzo Thixo wethu namandla, banikeza ithemba egameni likaYesu waseNazaretha. Siyathandaza Moyingcwele, siyathandaza dwala laphakade ukuze ke Thixo elowo nalowo kwimithwalo anayo Thixo wethu namandla, kwingxaki Thixo anazo Thixo wethu namandla, umntwana wakho mpha amandla ngegama likaYesu waseNazaretha. Thixo wethu namandla, thabatha indawo ke Thixo wethu, thabatha indawo dwala egameni likaYesu waseNazaretha. Ndicela ukuqhubeleka nje nokuthandaza nomzalwane, ndicela ukuthandaza nje ndiqhubeleke nomthandazo, ndise nawe izicelo zakho kuThixo. Wena othi mna ndiyakufuna ukusindiswa kodwa kunezinto ezindibambileyo ukuba ndingakukhonzi Thixo, kunezinto endithi sendisithi ndiyasindiswa kodwa kube khona ubunzima. Hawu mntasekhaya, yijipute kuyo uThixo namhlanje wehlile ukuzohlangula impilo yakho. Ewe ndikwazi kakuhle ubukhe wasindiswa wehlulekana endleleni, kodwa namhlanje ndizomemezela ukuthi yijipita ekubambileyo namhlanje ithintitha lifikile lizothi Yehova usivile insisi zakho, usivile izikhalo zakho. Ntasekhaya, mama wami, abantwana bakho bonke basezindaweni ezonwabisayo ezindleleni, abantwana bakho abanye baphansi kwebhriji, ndizothi namhlanje ngezothula umthwalo uKristu Yesu usivile. Silapha uThixo ususe Eastern Cape wasisaphekezetheni ukuzakhe insisi zenu. Ewe niyavuma singamathintitha, ewe siyavuma asithethe into ethandwa nguwe, kodwa soshe uzivile insisi zenu. Ukuvile ikhaya kwabantwana bakhe nenhlungu kuye, emnemhlanje semswela uThixo nangenxa yobujipita ophezu kwabo, kodwa namhlanje uthi Thixo ndihlile ukuzokuhlangula. Umsebenzi kaThixo ngempilo zethu kukuhlangula, umsebenzi kaThixo okubethula imikhele ayibeke phansi ezapha emhlabeni kukuzohlangula wena. Andikhathali nokuba abantu bakudelile, andikhathali nokuba izwi lakho alivakali, andikhathali nokutyala i-treatment yakho, kodwa namhlanje uKristu umsebenzi wakhe ukuhlangula wena, ukuhlangula wena. Siyathandaza uThixo uthi ngehlile khona ukuze ndikuhlangule. Akunandaba yintoni iyiphutha okuyo, akunandaba lixesha lingakanani, uzama kungalungi into, kodwa namhlanje xa sizothandaza size nethemba elinguYesu. Kudala uzithemba izinto uke walibeka ithemba lakho ebantwini, kodwa kwithemba obabaluleke kulo akhange
bajongene naso nami Yesu angakukhulula into bajongene nayo ngoba Yehova uyabafundula abantu bakhe wakhunjulwa nguThixo isimo sakho asibisafanele uqala siyathandaza thina sizothandaza thandaza nawe kulenda ukuyo welithi Nkosi hlangula impilo yami Thixo nceda ubomi bami yebo kudala lihlupheka yebo kudala liyilemeko akukho nto lingayo ndiyazama ukuhlanganisa impilo kodwa konke kuyasabalaka ndiyazama nokuphatha imali nemali iphelele ezandleni awudingi igqirha awudingi mthandazeli awudingi ntambo udingi Yesu yena yedwa othi wakufika atshintshe izinto afike kwiphara alenze umshimeleli afike kwiprostitute ayenziwe ngumhlabeleli wenze wafika uYesu uyathetha uyayilungisa impilo yomuntu siyathandaza kulesithandaze nawe kule ndawo kuyo weluthi Nkosi nceda impilo yami nceda ubomi bami namhlanje ngoba lusuku namhlanje uThixo asekuhlangula ngalo usuku namhlanje uThixo nawe ikhumbule impilo yakho kudala uthandaza umthandazo wakho enkathi ingathi ayiphenduleki kodwa lisethe namhlanje usuku lempendulo yakho namhlanje mhlawumbe ucela umsebenzi whatever into oyicelayo impendulo yakho usuku lwayo namhlanje funeka sithandaza phakamisisa isandla sakho kule ndawo kuyo ubele khona lokuthi Nkosi eyami impilo uyayiguqula Nkosi neyami impilo uyayishintsha egameni likaYesu Kristu waseNazaretha siyathandaza Nkosi Thixo wethu namandla laba bantu bakho uNkulunkulu wethu namandla banesikhalo ezahlukeneyo Thixo wethu ongcwele kubunzima Nkosi abajongene nabo siyathandaza uNkulunkulu wethu namandla sithetha inkululeko Thixo wethu namandla omnye Nkosi uhlutshwa ngumyeni wakho omnye Jehova uhlutshwa ngabantwana bakho Thixo uhlutshwa ngunkosikazi wakho siyathandaza ngoba uThixo ongenelelayo ngenelela Nkosi kubantu bakho ngenelela Jehova kwizimo zabo ngegama likaYesu Kristu waseNazaretha siyabulela Nkosi siyabulela boyingeni sikunikeza usuku Jehova sikunikeza imbeko egameni likaYesu Kristu waseNazaretha we thank you Jesus once more kasizovala uba ngaba ukhona kwindawo kuyo yasazi kakuhle awusindiswanga nokuba wonke wasindiswa kodwa wahamba wahlulekala namhlanje nali ithuba esilivulayo abantu bake balivula ithuba empilweni yakho nawe uke walivula ithuba uvulela abantu kodwa akekho ke ukunikeza ithuba loba uphinde uzibuyisele Nkosi nokuba ngaba awuzange wabamkela Yesu lithuba lakho eli loba uphakamisa isandla kwindawo kuyo ukhona ukuthi Yesu angakutshintsha ubomi bakho ngifuna ukuthandaza nawe ke asizovala kule ndawo kuyo egameni likaYesu weluthi ngiyamdinga Yesu empilweni yami ukuba akhulule impilo yami atshintshe impilo yami atshintshe indlela engenza ngayo ngoba once wafika uYesu ziyatshintsha izinto uYesu angayiqoqa impilo yakho angasiqoqa isimilo sakho uYesu angamqoqa nalo myeni wakho uYesu angamqoqa nalo nkosikazi wakho ngoba uYesu once wafika ufika izinto eziyimesi afika lungise ngikuthandaza nawe kule ndawo kuyo egameni likaYesu cela
ngokukholwa kule ndawo kuyo uphakamisa isandla sakho uthi Nkosi Yesu ndiyakwamkela ukuba ube inkosi nomsindisi wempilo yami. Ndiyavuma ngomlomo, ndiyakholwa ngenhliziyo ukuba wafa waphinde wavuka. Ndiyakholwa ukuba ungayitshintsha leyami impilo egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Baba siyabulela Nkosi ngabantu bakho sabanceda njalo Thixo wethu onamandla ngelizwi lakho egameni likaKristu Yesu waseNazaretha. Bancede ubahlangule ubakhulule kwizimo zonke egameni likaYesu nabakufa ebusuku Thixo wethu onamandla otikorosha babahluphayo uNkulunkulu wethu onamandla namhlanje mabalala ubuthongo behlayo egameni likaYesu Kristu waseNazaretha nabagulayo Nkosi baphilise Thixo wethu onamandla ababanje imimoya uNkulunkulu wethu onamandla bancede Nkosi njalo egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Siyabulela ke Nkosi namhlanje sikunikeza usuku njalo egameni likaKristu Yesu waseNazaretha. We thank you Master Jesus. Siyabulela ke bathandekayo.